Oga, water. Bros, water. Ọni ne ọ gberra ba uhunmwu dan wa rọ. Water. Ah, Jesus! What is wrong with you? Are you okay? Sorry, sorry, I'm sorry, I'm sorry. What is wrong with you? Eh? Are you okay? How do you want to know me? Next time you try this, eh? Emwi ne a ye wa ya miẹn, u believe, eh? Rubbish. Shush. Iye, iye. Hey, Baba. Emẹmwẹ. Sorry o. Hey, Baba, wẹ miẹn ubi. Iye. Ẹghẹ ni gbe ubi sa, ko yọ. Ah, ọmwa ne ọ gu egbe okhin. A wẹ na, mẹ mẹ go collect mwẹ, ah. That girl strong o. Ẹghẹ ni rhunmwuda wa nọ. Rẹn gbe uwẹ ubi ni mẹ to mẹ na confuse ke mẹ gha ye. Ah, mẹ wa vbe ghe ọtuẹn ni, mẹ na rhunmwuda wẹ ne ọ ghi iran gha koko te ku wẹ. Mẹ ghi ọnii ọmwa ne ọ ma nọ. Ọnii na ni vbe do khama wẹ, sorry o. Ẹghẹ na ne wa sunu moto sọtẹ, e be jam me for my side o. But, my brother, ne ọ sunu ẹghẹ ni ọ mwẹ lọ. Wẹ, ọ gha mwẹ vbene mẹ yọ dekun ẹ, mẹ, street governor. Ẹo, ghe ite ni block motor ghe. You know me? I na wẹ, no, emwi ne ọ sunu na. Ite ni wa do gbe, emwi ne ọ sunu na, my brother. Ghe, ubi ni ghi de, you are my brother. Anyway, the guy name, mama, we are temper. Oh, Bob, usugbe. Mẹ na wẹ emwi ne ọ gbe ubi ni, memory we a lose. Mẹ i ghi wi kpagbe ra fi ẹga, u ra mẹ na wẹ, mẹ na, ọ zọrọ egbe. Ọ zọrọ egbe, my brother, sorry o. Wa ugbẹn na, wa relax, koro wẹ kua rrie wa ya lori ẹ, because uwẹ ye ọmwa na gbe ghi jan. Ẹghẹ ni gbe ubi sa. Dem must sunu da. No, my brother. Ite ọnii a dee, ma come tell am say mẹ na sweet am for bro. Wẹ a mẹ na kpa cash na kẹ. Ka vbe ke bọ si vbe ya dee. Ah, brotherly, do. Get out. He said he get. I when he get out. Mo se nu ye yu egbe, okhuo gbe ubi, ma ti vbe rhọkpa wẹ vbe get out. Ma bẹghe, egbe vbe na sẹtin. Ọ gha mẹ ne ọ ba ẹzẹ, khian mẹ, khian mẹ wẹ, ya mẹ mẹ wa. Ya mẹ, wẹ wọn wa wẹ. A wo ni gbo nọ mu mẹ izabọ. Ma ti gbo ko nọ, gẹ ni gbo, bi una confuse, una ka feel like. Ah, my brother, isi ati ade yẹn wẹ ti gbe mẹ. Ẹyin na ko a ghẹ vbe gbu ẹ. Dade ma do zaga vbe agbọn. Welcome, ma. Wa mẹ vbe agbọn. Diguẹ mwa na. Sorry, ma. Next time, u na kugbe danmwẹ emwi ne u danmwẹ na, eh? U khu mwẹ ivẹ. Wa miẹn emwi ne a ya wa ya miẹn. Ẹ o, diguẹ na mwẹ na mu nẹ nu a wu ma na. Rubbish. Ah, di nọ ghi mẹ rẹ na nia, di nọ ghi mẹ ma ta na. Eh? Okay, wo yo, wo enu miẹn, wo enu yo odọ, wo enu miẹn odọ na, do agbelu bi yo wa wo wa na. Ah, and here what you gba kpa na wo wiẹ na, ọ ma miẹn ni rhie ko ere nia, odo, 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 God dey slap me for here, slap me for here. Kpọn Osanobua, kpọn Osanobua, wẹ na, wa ya kpọn Osanobua wẹ, ẹko wa rhirhi mwẹ vbe na. Dede ni mo ru nọ, I ra khama ruẹ wẹ, mẹ, eni mwẹ Emojo, mẹ, youth chairman vbe ẹvbo ima. I ra khama ruẹ wẹ, mẹ, youth chairman. Sọnnọ wa kherhe kherhe, I wa rre Sambisa Forest gbe na, do agbelu bi ya wa wa na. It's not be anything, eh? Ma! Hey! My dear, my dear. Sister, the boy was in no one, I mean. Ẹ dẹgbe try o. Ẹ dẹgbe try. Wọ́n máa fẹ́ máa tó pọ̀ wọ́n máa pọ̀ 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 pa. You kept me stranded. Ẹ dẹgbe try. Sandra. Ẹ o, Sandra, wẹ miẹn mẹ wọ tu wẹ lọ́dọ̀ mẹ hin. Ghe wẹ ni warn wẹ for the last time, eh? Ma miẹn nonsense ni nu perform vbe evba ni ban, na ba wu wọ ma sẹ. Next time you try it, emwi a ye wa ọ ya miẹn wu ya yi. My elder sister, my foot. Hey, don't try it. Hey, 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 nice way to wear. Mommy, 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 mommy. Sarah, mommy, you made me wear fashion and they also. Sandra, mommy, no, no, forget, Sarah, why ever back by what's on? Mommy. Sarah! Mommy! Hey, talk to her, talk to her, talk to her. Sandra! Ẹjẹ, ọmọ ìṣùgbọ́n náà di ọ. Ẹ o, wa miẹn mwẹ fo gbe. U miẹn mwẹ fo gbe. Wa rọdọ, ẹ la, ẹ wẹ gbe. Iye mwẹ, a ma biẹ bu ima. A ma biẹ bu ima. Ẹ ti mẹ biẹ bu, ghẹ ikpe ghi eghe eva ni mẹ viọ khian. Erha uwa wa ra agbọn vbe ẹdẹ nẹ na. I ghe wa zẹ biẹlẹ nẹ, biẹlẹ nẹ. I wa biẹlẹ yi ku community. I ye kha ghi eso a biẹ. Hai! Yo, Sarah, igbe, ko igbe ma ghe igho vbe. Sarah, vbe mwẹ. Ẹ o, vbe mẹ mu egbe ru na dẹ. Sarah! Ojú ọbọ jẹ mọ. Samuel dàbẹ. Iye mwẹ. Ẹ o, ogo fẹ ne ọ gba rhie mẹ baba na. Ke dọmọ ẹko ya vbe rhan rrie. Sabuda mẹ sabọ wo ma rhan rrie. Iye mwẹ. Igho na wa, wa na wa rhie ne ovbi ẹre gu mwẹ emwa na baba na. Oyi na wa rhie ya bu ukpọn, vbe fẹn na wa rhie mwẹ. Ọba do gualọ, Sabuda mẹ. Ukpọn wẹ khian ban na wẹ ni te dọlọ yi o. Ukpọn mwẹ a bọ na wa rhan ẹguọ. Sabuda mẹ o. Ọmọ ne ọ wẹ ma wẹ ne kherhe, I wa wu nẹ. Sabuda mẹ. O, igho na wẹ di mu yan eba. Emwa na tota ye baba, ọ rhie ne ovbi ẹre rre, I na wa rhie ya bu. Sabuda mẹ gbe mu. Ẹ o, de, nugba na, nugba mẹ vbe rhie nugba rre nẹ dẹ. Vbọ wọ yan igho, eh? Vbọ, dẹdẹ gbe ya nọ, wo nu rhie mẹ, di igho nu rhie mẹ nẹ dia. Di igho nu rhie mẹ nẹ dia. Hey! Ọ ma nuẹn. Okay, vbọ vbe rre 1000 or 2000 naira ni a vbe rhan ye vbe uwu evba ni? Wẹ di mọ yan. I ma rhie igho nẹ dẹ ne u rre. Ẹ o, Sabuda mẹ a gbe mu vbe owa na. Ọ ni uro ye otọ, ọ ni oko wa fua. Samuel wa bẹghe mẹ, Samuel na wa li oko wa na wa lẹ kpa. Samuel, ya gha ma ẹguikpe, ẹguikpe, ẹguọkhua, oke ma uwẹ na vbe gbogbodo nọ khian. I will tell you why I am called young landlady. Ya gu wẹ ghe, erha mwẹ vbe iye mwẹ te iran wu sẹ owa na ne imẹ. Ani iran ma ye tie wẹ ya bọ owa na. Vbe owẹ ma na do rhie imẹ ne imẹ na. Ẹkẹ na gbọvbi ọgbọ yi. Wa miẹn egbe mwẹ yi, wa miẹn egbe, wa miẹn mẹ egbe, wa miẹn young landlady egbe. Ah, Samuel, 8 months, 8 months gbalaka, Samuel wa ọ ghi ẹdẹ rara. Rhunmwuda iro wa wa mwẹ. Samuel, owa na wa khian ghẹ. Samuel, ladian, u do rhie igho mwẹ mẹ o. Ẹguikpe, ẹguọkhua. Samuel, pay me my money, Akaosa. Samuel, do rhie igho mwẹ mẹ o. Samuel, do rhie igho mwẹ mẹ, I ma ya dẹ wẹ, I ma ya dẹ wẹ, ya rhie to owa na o. Eh? Ọ gha wa rrie party. Ọ, it's a party, mẹ vbe iran tie nene vbe tu NC for nene vbe hype man. Ọ ya wẹ hype man vbe party. Igho ma rhie mẹ 8 months. 8 months. Am I follow it by something? Eh? Gu mẹ rhie mẹ. Ọ, wa vbe ya kpe, wa vbe ya kpe suru abọ. Samuel! I gha ma wẹ nẹ o, ẹguikpe, ẹguọkhua. Samuel, wa mẹ, wa ju wẹ ya kpapa na mẹ. Samuel, etẹlẹ wẹ sẹ imẹ gbe nọ. Wa ju wẹ ya kpapa na mẹ rre. Wa miẹn ọe. Ọ wẹ gha gberra ban. Ọ wẹ sẹ kha mwẹ ghe tighi mwẹ nẹ, tite mwẹ nẹ. 8 months for that matter. Who dey owe person money no go pay. Eh? Ẹrọ ọja, wẹ mwẹ nọ kẹ la wẹ gbe, wa miẹn, wa ju wẹ kpapa na mẹ rre Samuel. Vbene u ma na di igho mwẹ mẹ Samuel, wa ju wẹ kpapa na mẹ rre, ma uwẹ nọ. Oke ma na vbe gbogbodo nọ khian. Come and pay me my money. Oh God. Eh? This country wey we just dey so, where everything no balance. Person owe person no pay. 8 months. Am I follow it to buy something? Eh? Stay in my house. You are not paying me house rent. Ama ire yi jo. Ya kpa, ama na re. Ya kpa. I will go. Samuel, yi fieva, yi fieva, gha mẹ Samuel na ladian ẹkẹ ne ọ ye na do rhie igho mwẹ mẹ o. Tony, Tony. Are wa na yi. Tony, larre. Tony, ọ wa vuọn. Mo. At least, ọ kẹkẹ wẹ sẹ owa nẹ ba na, vbe na vbe zobọ ghẹ na ni. Landlady, ọ wa sa everywhere. My brother, ghẹ gu wa khama ya. Ọ ghẹ ne u de vbe awa ya wẹ ya rre. Gu wa khama, ke ne ọ dia dee, I ma mu akeke vbe owa na. No food for lazy man o. I no get food for house o. Tony, dọghe vbe hẹ nọ, dọghe vbe hẹ nọ. Mẹ mu ẹko rre otọ, wa mẹ, I mu ẹko rre otọ na, wa mẹ gbe ọmwa wa na. Eh? Landlady mẹ wa rre owa. Ọ khuiẹ wu. Ọ wa khuiẹ wu. Tony, igho, ọ vbe khuiẹ wu ma vbe da mwẹ. Ọ wa so gbo. Everybody yoko dey hear say I dey owe 8 months. Eh? So, vbe rrie owa, 3 days ya vbe gbe mwa. Mudia, mudia, mudia. Samuel. Gue una. Very sorry o, take heart. Because vbene a gba gu ẹguan na, wẹ gẹ mwẹ ni na, ne ọ wa lọghọ mwẹ ni. Adesuwa. Ẹhẹn. Ọrua. Ọ wa ye okobọ ya mu rre na. So, egbe vberriọ, vbene ọ ye na, ma kẹkẹ wẹ, first day ne ọ wa vbe mu gun mwẹ, ọ wẹ diẹn iran vbiẹ. Tony, bamo, bamo khuo, you just dey do me like this. I know. Tony, bamo khuo, you, wẹ wa dinna mẹ. Make you dey with parlour. No, Dami, ọ wa ru mẹ ma. I no get room parlour na. E room ọkpa rent vbe owa na, e room parlour. So, egbe ru wẹ mẹ na wẹ ya. Again, I mu kpa vbe kẹkẹ ma ya dọ vbe. I no fit work o. No be lie, sha. Wẹ vbe reason eh? Just first day again, wa stress mwẹ mu rre. Then ma wẹ do lo vbe the same room, no be say na room and parlour, ma wẹ, iwẹ ne u vbiẹ parlour, ne u vbiẹ pillow ya cover ẹbọ so. Ah, wẹ vbe wẹ. Mo realize that we stay na, my brother. Wa try no be landlady. Ah, you get me? Ya settle with her. Baby dey. Brother, what you mean now? What you mean? We are here, ya na. Brother, are you wala wo ge? Bros, la wo ge, man ni laja do ba we, we dey so bo. Landlady wa so, you dey shout for everywhere. Ẹ vbe gbe gbẹn ye wẹ, u ye so bọ vbe kuna, because wa ya laja, u khian like wọ so. Wẹ gba, ah, be you wan follow me do am? You dey do me ye na. No go. Ah, you wan follow me do am? Everywhere don cast. That woman, you wan cast me area. Samuel, ọ ma rhie abiọ ilẹ la wa ne vbe ladian, ọ vbe wa rrie mwẹ. Oh, Samuel, a ba vbe tie ọnọna na. Ọmọ, I do arriọ owa. Rhunmwuda ẹdẹ ne ọ gbẹnnẹ kpobi ọka, ọ gbe ni yọ ọmọ. Ive eva, ive eva gha mẹ Samuel rre ikpa nẹ o. Sokpan u gie wẹ ke ima wẹ rri na vbe egbe ima gbele gbe uwa. Uwu, udẹdẹ. On a normal, we all kpo things, suppose go relax our eyes. You know say I talk about you. Samudame. Samudame. Samudame, what to go pass you na? Samudame. U te wi kpa nẹ. Na fi wa de. Wa do akokere. Imẹ gbọdọ kene na kokere. Mẹ gi ibi gbogbo wa fi ma de. Samudame. Guy, you talk to your mom now. Ah, uma. Dem no make am wa run am yi. Eh, wetin dey sup? As in, wetin dey sup? Wetin dey sup? You no go relax, make you for last. Abi you no want me dey wear white for your burial? Tire. Why your blood come dey? You wan get high blood pressure? Ogun de ogbo a. Ikpu gbaru lọsọ gbugba. Samudame, ẹsẹ jẹjẹ fi wọrọ wọlá de. Alpha, una calm down. Na my mom una dey talk to like that. Guy, wetin dey play? Which one be relax? You suppose tell your mama use number 6 before person go use am for am shoe. I just tire. I don't know, get kaba wey person fit take kpo. Mami, calm down. Make you use number 6. Samudame, ẹsẹ wọrọ wọlá de. Make dem no use am for am. Make Sheila there. Tell me goodbye. Wo you can work and meeting ma do man na. The meeting has no do. Wẹ ro ba. Ẹsẹ jẹjẹ. Samudame. If you want me, wala. See, guy, be like I go wear face mask for here because your hair dey smell. Wetin dey sup na? Guys, Alpha, mo find where go last. On normal note, I go just put one slap for you and you dey dey. Wetin dey sup? Yeah, relax, one man chook am for you. Hey, relax. Oh, the back one. No man, no man, the old woman. Wẹ, oh, Samudame, wa te wi mo la, Samudame. Samudame, wẹ wa la kina. I ya wa fian ladian ban. Ọ gha vbe change rre vbe 10. 100 naira nọ. Ọ ni ẹ. Wẹ vbe? Ọ sẹ wẹ o. Wẹ ma. Iran wẹ nian. Iran ye fi sẹ na rre. Oh, I remember. Okay, wẹ ọtiẹn gbubi ye ga mwẹ vbe ẹdẹrọ. Abi? Now, bẹghe nẹ wẹ, I hope ẹtu wẹ vbe rre na o. U vbe do gba obiọ vbe. Ha. La o, ọ sẹ wẹ o. Ma wọ́n tó bá rẹ lẹ. Ọyẹ bọ, ọ khian mi la the other road. Ah. Wọ́n nu mi. Wọ́n nu mi. Wọ́n nu mi agbọlọ sí. Wọ́n nu mi. I hope no man no problem. No, no, like motor. Okay. How we dey sell? Samuel, give me my money. Samuel, you go there. Samuel. Landlady. Today na today. Ya ka ma wẹ na wẹ oke ma wẹ na dagbe. Ugbo odo nọ khian. The last time I. Landlady, abeg. Mami o. La wo. Samuel. Landlady. Wẹ ma hu ni mẹ je yo tọnu. Bros, ma na call me beggar. Landlady, oh, man, na also I come. Oh, talk I about Samuel. Let's see. I remember. You remember say na person house na dey. That house na dey o. Baba, I don't want money, man. Abi your papa, your mama, they leave house for you. Your papa and your mama, they leave house for you. Iye kuso wa ni where? Landlady, somebody go, man. Landlady. Eh, no be say. Landlady, na ogun na. Akwa. Akwa. No, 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 be say, Eddie le. You dey run. Eh, no, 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 no. You dey buga for nothing. Shit no dey your yansh. Abeg, down. Give me money. Give me money. Give me my money. Somebody go get me. Calm down. Wait, calm down. Hey, Tony, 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 I dey run. No, no be also I come. It was no. I don't know where you no dey run. No, no, you carry go where now? Me no reach as me see you. You no dey run. I be like, hey, hey, madam, embarrassment, embarrassment. Madam. Abeg, landlady, allow me. Landlady, allow me. Where you are? Where Tony, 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 imele, ẹ ti lẹ. Sister, I go get up. Which kind of embarrassment be this one, ah? They do have mad, they follow hotel, they go, you know. No, landlady, Tony, me dey run. Tony, me dey run. I don't understand. Who dem man? Oga. You are mad. Umeme. Where do I never women? Where do I never women? You forget say na. Tony, no put me for trouble. Tony, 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 you put me for trouble. Tony, Tony, look me very well. Tony, abeg now. Why you do like this now? Eh? People dey know my landlady now. Why you go dey follow? Landlady, give me your money. How you go well well now? Landlady, how you go well well? Landlady, what you say? Who me run here? They say, "No, please. What's going on? Stop that." Landlady, me, I try for the back there. No, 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 my landlady now. I don't want to post now. No, if you don't do like this, now, we like He said, "No, please. Calm down, please." Abeg, see, abeg. My landlady, I'll give money. Abeg, I'll give you. Hey, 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 stop it. Stop it! Stop it! Stop it! Sister, come here. Go away now. Why for us? What setting? It's okay, it's okay. How much for 8 months? Hey, keep quiet. Landlady, how much your 8 months? How much is your 8 months? Ini go 8 months wẹ. Let me pay your money. You are mad. 20,000 kẹkẹ ni ẹ wẹ. 20,000. Tony, why you dey do like this now? Why you dey shout for this woman? You no tell about landlady. Why you dey shout for her like this now? Why you dey like this? You go dey do like this. This doesn't do my God. Why you dey do like this now? I no dey like am. Landlady, how you go do it? There you go, abeg. Landlady, I think yeah, also got yeah. Hey, yeah. Landlady. Landlady, abeg. Bro, send me back, abeg. The account number wẹ mẹ, 20,000. Oh God. Oh God. Tony, I won't get it. Tony, Tony, me dey run. Samuel, I no dey run now. Give me your money. I know you now. Samuel is enough. No be, na because I no get money. The number wẹ mẹ. The number wẹ mẹ. The account number wẹ mẹ, money go nu ẹ. We wan pay you your money now. Sarah. Men no say whether I'm mobile. I need your number, please. When we sit in our problem. 91 34. Abeg, iye mu na come pay. Tony, don't do now. Leave this woman. Why you do like this now? Hey, why you do like this? Tony, Tony, do like this. Let me landlady now. I don't want money now. What do you want me to know? I don't know. Your landlady dey mad. If you dey, I don't be there. Okay, send them the place. Money, you know that you don't manage to get toilet. Landlady, ẹ ti ga lẹ. Please check it, please. Ẹgbẹ́ mi ò pè. I don't go now. Don't come. All right, thank you. Thank you. Hey! God! Ah! Baba na! Osanobua, na you do this one for me. Tony! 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 Tony, sir. Tony, you sir, you sir. Landlady, hey, God! Na you do this one for me. Ah, God! God! Ah, sister, you pay for me. Ah, sister, you pay for me. You pay my asset. God! Please. My God! I don pay my asset. Ah, sister, go. Sister, God go bless you. Sister, sister, you pay for me. You pay my asset for me. Samuel, it's enough, please. Ah, God. Ah, yeah. Oh my goodness. Man, Samuel, you fuck up. Say, let me beat this woman. You na my landlady, man. Sister, you pay for me. It's enough. Oh, sister, I go. Sister, I run for you. I know you don't know what you do for me. E no easy o. Omo, like, I be sister, I'll pay you. Sister, thank you. I'll give you back the money. No, no. I'll do. I said no. Okay. Maizi, that was sister. Mama, thank you so much. Landlady, me, your wife, you want 5 months. 5 months. No problem. Eh? Yakpa. I tell you now, please. Hey! God! Na you wan be God. Na make dem no dey understand your name. Hey. Na you be God. Na you be God. Samuel, please, let's go. The rest na curse. Let's go. Oh God, they don pay my house rent free of charge. Good dog, any take you na here, man. Tony. Eh? Eh, good dog, take you go there. Wait, wait, wait. Me, you no go up here anymore. What you here? Eh, na. Galilei. Hey, God! Tony.